Асхыс аймаандағы Казановка аалдағы ӧӧн школада пӱӱнгі кӱнде 48 олған піліс алча. Халғанҷы чылларда класстарда пала саны арамнал сыхты. Тоғыс класста пір ӱгренҷі, сигізінҷізінде ікі, иң кӧп пизінҷі класста пис пала. Оларнаң тоғыс апарча 14 ӱгретчі. Прайзы олар пӧзік пілістіг устар. Пар кӧп чыл істен салған ӱгретчілер, пір чиит специалист. Ол 2017 чылдаң сығара мында тоғын парир. Чоғархы Асхыстағы школадаң пір ӱгретчі чӧрче. Ол неделяда пір хати киліп, палаларны футбол ойнирға кӧніктірче. Піди полғаны ла позының кӧрімінде ӧсчеткен тӧлге наа піліс пиріп, чуртассар кӱстеп одырча. Пу аалда кӧбізін хакастар чуртапча. Че халғанҷы чылларда мында даа тӧреен тілнең сидіксініс пол сыхты. Аннаңар ӱгретчілернің алнында іҷе-паба тілін хайраллап халар пӧгін турча. Олар ол тоғысты кічіг олғаннардаң пастапчалар. Унаға мындағ занятиелерде мин олардаң хакас тілінең чоохтазарға кӱстенчем. Физминуткаҷахтар, ойнахтар, андағ нимелердең. Пылтыр піс ікі конкурста, пір конкурста, пала тілі конкурста араласхабыс, орын алғам анда. Ікі конкурс алғам, орын алғам. Анаң мына часхызын, мына ам март айда піс араласхабыс конкурс «Минің чирім». Анда минің пір палаҷах пӱӱл алған пастағы орын, хоостаан. Пылтыр пу школа Санкт-Петербургта ирткен 21 вектің ӱгредіг пірігізі 2018 чылның иң артых лигазы аттығ тиксі Россиядағы марығда араласхан. Анда олғаннарның тиксі апарылчатхан тоғызын чарыда кӧзідіп, иң артых национальнай школа кӧрімде утып алған. Казановкадағы школаның хазна синіндегі пу пастағы мындағ улуғ чидии. Чон палазына піліс пирчеткен улус позының узын аймах синдегі марығларда сынапча. Ол санда ікі кізі чыл ӱгретчізінде тӱзімніг аралазыбысхан. Оларның тоғызы ідӧк аймах марығларда араласхан олғаннарның чидіглерінде кӧрін парадыр. Пала асхынах таа полза, оларны прай саринаң тилідіп одырарға кӱстенчелер. Хакас тілін піс хайраллапчабыс, я, поғдархапчабыс ағаа. Полған на чыл пістің кружоктар хакас тілінең апарылча. Піс анда хакас стихтарынаң айғасчабыс, сарыннарынаң ӱгретчебіс, паза пістің чирібістің кибірлерінең палаларны таныстырчабыс. Казановка аалдағы школаның Россия синіндегі пастағы чиңізі орындағы ӱгретчілерге паза олғаннарға ӱгредігде мынаң даа андар наа чоллар тілеп табарға оңдай пирче. Анзы хакас аалда 21 вектегі матлама ӱгредіг пастыра сағамғы туста чуртастар ӧткен кізілерні сығарарға полызар.